This is the, this is the voice You are the daughter of Luciano, right? The brother of Matteo's brother Yes Volevo stare un po' da solo Per pensare tu Che canzone straordinaria Ed ho sentito nel silenzio Una voce dentro me E tornan vive troppe cose Che credevo morte ormai E chi ho tanto amato Dal mare del silenzio Ritorna come un'onda nei miei occhi È quello che mi manca Del mare del silenzio Mi manca, sai, molto di più Ci sono cose in un silenzio Che non mi aspettavo mai Vorrei una voce Ed improvvisamente Ti accorgi che il silenzio Ha il volto delle cose che hai perduto Ed io ti sento amore Ti sento nel mio cuore Stai riprendendo Prendi tu a me Vai Vai Tu non avevi perso mai E non avevi perso mai E non avevi perso mai E non avevi perso mai Bravo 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 Una bocca, bravo Bravo Che look Sei mio? Una canzone bellissima Grazie Che io canto sempre nei concerti Ho anche inciso Perché ero molto amica Del compositore Isola Grandione Ma poi pure l'outfit Come ti chiami? Matteo Schiavone Ho 65 anni Vengo da Salerno E non solo sono cantante Ma sono anche Faccio un lavoro con tanta passione Agente immobiliare Mi piace ficcare il naso nella casa dell'agente Hai capito? E ha tutto te E ti piace Faccio compassione Mi metti delle scarpe Come? Hai visto che scarpe che ha? È bellissimo Sono scarafiche Sì Bellino Questo viaggio Perché quando canto Non sono solo Bravo Bravo Sento lui Bravo In ogni momento Ogni nota che faccio Per me c'è lui con me È molto bello Quello che hai detto Che ci hai raccontato Ed è bello che tu sia qui stasera Beh ti dico una cosa Si è girata Loredana E Loredana Su 50 cantanti Si gira una sola volta Io non mi sono girata Perché ho avuto il terrore Che Loredana mi menasse Eh infatti Ma adesso devi scegliere Perché è arrivato il momento Devo scegliere Io ti trovo Ti trovo strepitoso Guarda Sì ma non ti farà ammaliare Da Loredana Non ti farà ammaliare Da Napoletana Io ti voglio Noi ci capiamo Io ti voglio Ci capiamo Noi siamo campani Ma io ti voglio Noi siamo campani Ma io vedevo questo momento Da casa Però effettivamente È un momento proprio tragico Sì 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 Perché è una cosa Come si fa A non scegliere Loredana Gigi D'Alessio Clementino E la signora Berti La ringrazio Allora Io Non scelgo La signora Berti Anche se sono una persona Che sono innamorato Folle della sua Follia Non scelgo La signora Berti Ma scelgo Clementino Ah Perché Volvo di scena Scelto Clementino Però voglio motivare Sì La scelta Perché parliamo con dei mostri Pazzeschi Sì Allora Certo Per carità Clementino Io voglio Non voglio ripare Ma voglio Mescolare le nostre arte Ma mescoleremo tutto Mescoleremo Mescoleremo Allora Una bella canzone Sarà un frullato Sarà un frullato di emozioni Un frullato Contaminazioni Fratello Benvenuto in squadra Benvenuto in squadra Benvenuto in squadra Benvenuto in squadra